Komið sælar og blessaða kæru vogir. Ég er búin að taka spilin hérna fyrir ykkur til að spara tíma, búin að leggja þau. Og okkur er ekkert af vanbúnaði, bara að stökkva í þetta. Spilin er dálítið sérstök kæra vog og stjarnan sem kemur inn í miðuna, hún er búin að koma held ég hjá bara nánast öllum öðrum sem ég hef lesið fyrir. Þannig að hún er eitthvað þema núna, stjarnan táknar vonir og óskir og er vísbending bjarta framtíð, vellíðan og velmegun og bara allt það fallegasta sem að þér getur dottið í hug. Þannig að það er ekki amalegt að fá það í lestrinum sínum. En hér koma upp 2 menn. Það er spurning, ert þetta þú kæra vog eða eru þetta 2 menn í lífið þínu? Þetta er allavega karl orka í báðum þessum spilum og þú gæti líka verið annar af þessum mönnum. Hafið þínu hendi sem er með það. Hér er allavega verið að tala reynslu og þroska sem að þú væntanlega kæra vog hefur öðlast sérstaklega varðandi atvinnu og peninga. Og eitthvað sem að þú ert búin að vera að gera svona í þínu professionallífi, við getum sagt sem svo, sem að hefur gert þig svolítið útsjónarsaman, sniðugan með peninga og þú hefur verið svolítið dugleg kæra vog að koma þér fyrir í efnislega heiminum. Og þó að þessi spil sýni 2 karlmenn, þá getur það sjálfsögðu verið konur að ræða líka. Ég tala bara út frá kyninu sem að spilin sýna mér. Eitthvað ertu búin að vera að fjárfesta og ávaxta peningana þína sem er frábært að sjá og þú ert búin að vera að íhuga að taka einhverjar áhættur í fleirtölu eða áhættu, já, og tala við þér vitrari menn sem sagt fá ráðleggingar. Þú ert heldur ekki eina merki sem að ert að fá þetta ráðleggingar spil. Það gæti verið að þú þurfi lögfræði aðstoð eða bara aðstoð hjá fólki sem hefur meira vit en þú á ákveðnum hlutum. Þú ert eitthvað að spá og spekulera en þið vantar upplýsingar. Það er eins og upplýsingarnar séu þér innan handar en koma upp sem leyndarmál. Það er eins og að þú fáir ekkert að vita alveg strax eða einhver sé að geyma part af upplýsingunum til betri tíma. Veit ekki alveg hvað það er. Þú getur auðvitað verið í félagi með einhverjum öðrum hérna. Allavega, það er mikil áhersla hérna á þroska og reynslu. Ef til vill er það eitthvað sem að þú hefur þráð lengi, að öðlast þroska og reynslu. Þér hefur kannski fundist eins og þú hafir svolítið hagaðir eins og unglingur fram að þessu en núna loksins ertu orðin ráðsett kæra vog. Þetta getur líka verið þroskuð manneskja í þínu lífi sem að koma svona sterk hérna inn og þá finnst mér að freka vera kona ef að það er. Þetta getur verið manneskja sem á eftir að hafa áhrif á framhaldi hjá þér
og eitthvað hafið þið eldagrátt silfur saman áður fyrr. Það þarf ekki að hafa verið alvarlegt, heldur gæti það hreinlega að hafa verið að þú hefur orðið fyrir höfnun frá þessari mannesku eða einhver misskilningur eða erfið samskipti hafi átt sér stað á milli ykkar. Þú ert samt ákveðin í því að taka það föstum tökum og láta það ekki aftra þér frá því að leyfa þessari mannesku að koma aftur inn í líf þitt. Kannski var tíminn bara ekki réttur eða þú eða þið bæði hafið ekki tjáð ykkur nægjanlega skýrt. Það er eins og þú sér tilbúin að fara í þann fasa að byggja upp og vinna í þínum málum, þar á meðal þessu sambandi við þessa þroskuðu konu sem ég er að tala hérna um. Eitthvað finnst mér líka eins og hún sé lykillinn að því að hjálpa þér að græða hjartasár. Það geta verið hjartasár sem hafa komið upp á milli ykkar. Nú eða bara einhver gömul særindi eða sorg sem að þú berð með þér, sem að þessi manneskja á eftir að hjálpa þér að vinna úr. Allavega kemur mjög sterk kæra vog út úr þessu og vinnur síðan bara, vinnur þér í haginn má segja fyrir framtíðina. Það er eins og þú sért í þeim fasa núna get ekki alveg slakað á, þetta er ekki tilbúin í að slaka á ennþá. Það er svolítið svona drifkraftur og dugnaður sem er að reka þig áfram. En stjarnan hérna lýsir skært yfir alla lögnina þína. Nú fæ ég upp hérna með þessa menn að þetta gæti verið bræður, þar sem að þú ert annar aðilinn. Og það eru einhvers konar mál tengd ykkur eða ykkar fjölskyldu sem að þarf að ræða hérna og fá skorið úrum þannig að réttlæti nái fram að ganga. Ok, mér finnst eins og þessi bræður séu mikill stuðningur hvor fyrir annan. Og aftur kemur upp þetta leyndamál hérna. Það er eitthvað hérna sem að þú veist ekki, sem á eftir að breyta gangi mála til hins betra. Ok, eitt spil færðu hérna. Ok, þessi spilur er ný, ég er ekki alveg. Já, þetta heitir Divine Self, það er að segja guðdómlega sjálfið. Þetta er besti, fallegasti og mest uppljómaði parturinn af þér, kæra vog. Hér er verið að tala um innsæi, jafnvægi, tengingu og anda. Og það getur þá verið andleg tenging eða tenging við aðra. Svona ertu þegar að þú ert afslöppuð, kæra vog, í jákvæðum og kærleiksríkum samskiptum við aðra, þá ljómaru. Og þetta er eitthvað sem er að koma til þín og það er talað um hérna appelsínugula litinn líka sem tengist þessu. Þú ert að fara inn í eitthvað afskaplega gott tímabil með sjálfa þig, kæra vog. Þar sem þú hefur þroskast og dafnað og líka ert með aukna orku. Ótrúlegur drifkraftur sem kemur hérna upp með þér. Ok, þetta er kannski ekkert mjög nákvæmt en
Það er ekkert alltaf sem að það er. Englaspil færði hérna að lokum. Tengdu þig við náttúruna. Náttúrutenging gerir þig gott. Þú endurnærist og upplífgast að því að vera úti undir berum himni. Og hvað er betra en að gera það á sumrin þegar að veðrið er gott. Þetta er bara svona bein ráðlegging til þín vegna þess að miða við þar sem mér sýnist hérna varðandi vinnu og annað slíkt, þá ef til vill gleymur þér stundum og borar þig svolítið niður í vinnuna þína, sérstaklega, já, það er verið að tala jafnvel í gluggalausum herbergjum, veit ekki alveg hvað það er. Ef þú hefur tök á því, reyndu þá að vinna úti við, þannig að þú fáir ferskt loft og D-vitamin í leiðinni. Allavega, stuttaferð út í náttúruna, bara setjast og njóta, ég er ekki að tala einhverja fjallgöngur. Ég vona að þú getur tekið eitthvað til þín úr þessum lestri, kæra Vog. Ef þú vilt persónulegan lestur, bara fyrir þig, þá getur haft samband á Messenger gegnum Facebook síðuna Ljós og kærleikur. Gangi þess með allra best.